Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, horasma diamanami dohot inanami salhutna, huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus, tapahohoma diinganat tabe, taparadema rohata nang pikirata lahoma muji debata, martangiang mahita di bagasan rohata. Amen. Huriani Tuhata, namar pungudo hita nuaeng mamuji dohot pasangapon debata, sadarion masuk mahita tuminggu hasi tulusadaon ni debata, manang trinitatis, ay ibana do najumadihon hita, napaluahon hita, dohot na mangaramuti hita. Pinuji madebata ama, anak dohot di perbadia, naung jumadihon hita. Topik ni mingguta sadarion ima hamuliao ni Jehovah di akka natinopana. Alani rap mahita marsuarahon, hamuliaon, hasangapon, dohot puji-pujian ma di debata situlu sadai, naung jumadihon,
paluahon dohot mangaramoti hita di bagasan ngulut tabe. Pinuji madebata ama, anak dohoton di parbadia, naung jumadihon hita. Atong bongot mahita tu parsauran na badia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana tapahibul maroha dohot pikiratta laho mamuji ibana marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Ida masay nol do mata ni Jehovah tuwak ka na makabiari ibana, akka na makalunguton asini rohana, say dihalunguton rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami, ay mga sahon ibana marlas ni roha do hami, marhaposan tu guarna da badiai do hami, say pasonggo maasin ni roham tu hami ali Jehovah, hobar tu pakalungutonon nami diho. Haleluya. Martangyang mahita, ale debata sitolusada debata ama anak dohoton di perbadia, namadok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di perbadia iho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagudangi, sayramoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami dihasusuda ni bohal nami, tuharajaonmu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Hallelujah.
Huriani debata, patik di debata di minggu hasitulu sadaun di debata sadarion, imana tarsurat di patik parjolo dohot lapatanna, songonon ma didok disi. Ahu do Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tu patik ini. Amen. Tatopoti ma dosata dijoloni debata martang yang mahita. Ale debata nami debata ma ama anak dohotod di porbadia. Nabadia doho jalagok hamulion muliat portibion. Pinuji jala pinasangap maho rodi saleleng nilelengna. Ala asini roham nang sahat tuhami dohot tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng, ala naong dipapatar jala dipatad dahon hotu hami hadirionmu, holong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehononmu sogot rodi uhum sidabuonmu sogot, naso habilangan dosudenai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma di pataridahon hodo tuhami. Nasodung hinasi holan ni portibion di buan hodo tuhami. Nasotar lehon portibion di lehon hodo tuhami. Alani i hupasahat hami matuho daging nami. Todi nami rohanami rodi saluhut di hami. Saise sama dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, saise sama dosa nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, mauliate ma di asini roham naung manop pahami, tumiru rupa dohot pangalahom, laho mangarajai sude akan natinopami, di pasu-pasu hodo hami, asa marpinopari, asa sopar,
jala mangulu hami sian akka natinok pami, alai jojo do Tuhan, dang huramuti hami akka natinok pami, holan na mabuat tu diri nami do hubahin hami, ujungna jojo do dang gabi pasu-pasu akka natinok pami, baliksa gabi mara do tuhami, masama akka bajir, dolok nama torban, tobak lam suda, aka aek dohot sunge nalam rotak, rodi laut dohot awang-awang pe nungalam sego, asi maroham di hami ale Tuhan, asalam tahu hami majagai dohot mangaramoti akka natinok pami, asa marmulia ho marhite akka natinok pami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia, saise sama dosa nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia, ditiki parpudion, tung masay boratdo paru kilon na huwadopi hami, alani pandemik COVID-19 siyaon, alanido masay gomos hutang yakon hami, asa gumira masalpu paru kilonon siyan tonga-tonga nami, asi ni rohamima nahu pangasahon hami, laho manalpuhon dohot makamonakon paru kilon nami nuaing marhite parsuruon ni pamareta nami, naing masuk mahami tusada parnguluon na diguari new normal. Mardame dohot COVID-19 siya, alani masay gomos do hupasahat hami tuadupanmu, dongani hami, asa totong jamot jalamanat, laho mangalakahon lakanami. Unang leba, alay totong makarikoton aka aturan na mapardomuan tusi. Unang sala lakanami, gabi mabahin busir suada, pos dorohanami, molo say totong di bagasan tangiang dohot majamoton aturan na hobartusi, say na marlas ni roha dohami, laho madalatoni. Jual luani malakanami Tuhan, asaho hui huton hami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia, saya asi marohami hami. Ale Tuhan debata, pargugu naso hatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu nabadiai, ala natargugut hami marningot dosa nami, say marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma, ala ni hami, namate, jalana hehe siyan namate, namanaik tuban wagijang doho mangudihon hami, asima roham di hami, say patotong madihami roha hamauliateon tuho, otod di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum na saluhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tugihon mahami, ho ali debata, ama anak dohot todi perbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa, songonodo hata ni Jehovah, unang homabiar ay ahu do siluluhon ho,
Nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata, turpuk epistel di minggu hasitulu sadaun ni debata sadarion, tersurat do di Johannes bidusada, mamuka sian ayat 20 sia, rodi ayat 34. Torang ni arinai di ida si Johannes ma Yesus rotusi, jadi di dogma, odo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion. Ibana dona hudoki, sian pudiko sadahala, lang jumolo ado saau, ay parjolian duga. Aupe, dang hutad da ibana, alay asa tadap ibana di halak Israel, ubahen na roau madidihon aek. Nini hati dapat Yohanes ma, ninama, hidagoton di tuat sondarapati sian banu kijami, jalamian ibana. Aupe, dang hutad da ibana jolo, alay ibana na marsurwau madidihon aek, ido madok tuau, ia tusi di idaho tuat to di jalamian di ibana, ibana do si didihon to di porbadia rapita. Asadung huida jalahu hajong jokon ibana do anak ni debata. Ima sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amen.
Kahatidak ko mahaporsyaw so nahinatidak ko nidongata sa haporsyaon di sandok portibyon, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan itubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyan todi porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetar pajal doibana di hau pinor silang, na tuat tubanuatoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disimam imana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia, jal adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen ak kanabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Amanami inanami tabigay matiting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 7 Juni 2020. Parmingguon di Huriata HKBP Rawamangun,
Minggu Sadarion 7 Juni 2020 di Patupa Huriata do 5 hali parmingguon. Parmingguon sekolah minggu, parmingguon pra remaja, parmingguon umum marbahasa Batak pukul 10, dohot parmingguon marbahasa Indonesia pukul 10.30 live streaming. Minggu 7 Juni 2020 mula atama parmingguon pukul 10.30 WIB marbahasa Indonesia, ibadah umum live streaming, sude ruas boido maddohoti parmingguoni di Jabodetabek. Pertangyangan WIB Rabu 10 Juni 2020 pukul 10 siang WIB patupaun ni Huriata do pertangyangan WIB di Jabodetabek secara online sude ruas ni Huriata asa maddohoti pertangyangani. Sermon Parhalado Selasa 2 Juni pukul 10 siang nunga di Patupa Garejata Sermon Parhalado melalui aplikasi na niuluhon ni Amang Pendeta Resot na didohoti 52 halak padita dohot situa. Selama masa pencegahan penularan virus COVID-19 tetap di Patupa Sermon Parhalado melalui aplikasi setiap hari Selasa pukul 10 siang WIB. Sosialisasi protokoler parmingguon di gereja. Tajahama di haratas titing manang di web Huriata HKBP Rawamangun. Namangihut rapat pemilihan pengurus baru seksi lansia periode 2020 periode 2022. Patupaut tama rapot pemiliton pengurus seksi lansia periode tahun 2020-2022 ima hari Kamis tanggal 11 Juni 2020 pukul 10 WIB maringanan di ruang Sopo Timotius HKBP Rawamangun Hobartusi Pinangido tusude anggota lansia ni Huriata asarade maddohoti rapoti jala tapakkema maskerta huhut taparatiatehon protokoler kesehatan. Namangihut ruas natabba. Minggu Sadarion tanggal 7 Juni 2020 di Jalo Huriata do gabe ruas ima. Sada. Keluarga Marvan Surya Tua Raja Guguk SH inangi Meilan Boru Hasibuan SE Rosian HKBP Resort Pengembangan alamat Jalan Kapten Rajiman Wojoniningrat RT 00 Sia RW 0 Sia Ispark AA garing 02 garing 10 Jatinegara Cakung Jakarta Timur WIK Penggilingan. Namangihut keluarga Napaduahon, keluarga Charles Roy Sugianto Tambunan ST, inangi Kristal Boru Pakpahan Eskom, Rap Dohot Tolu Halak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Resort Kebun Jeruk Jakarta, alamat Jalan Haji Ten 1 nomor 30 Rawamangun Jakarta Timur, WIK Rawamangun Tegalan. Anggiat manasida gabe ruas na mangulu di tonga-tonga ni Huriata. Buah-buah naing marbagas, naing majalo pasu-pasu perbagason sahat sihol parulian si majutak, anak ni Amata Adonia si majutak nahinan, tubuh ni Inata Gerika Nurmida boru nainggolan nahinan, ruas ni GKI Serpong, dohot Orwana, Anike boru Lumbantobing, boru ni Amata Benny Albert Lubantobing nahinan, tubuh ni Inata Rostiana boru Hutagalung, ruas ni HKBP Rawamangun WIK Rawamangun Tolu, pamasumasuon hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 pukul 10 WIB di HKBP Rawamangun. Anggiat manasida gabe parsarepeo nadenggan di Joloni Tuhata.
Pilihan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu tuhat tama barita masa dohot ulaon akka si peopota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Damini debata na sumurung sian salhut na roha, imana mangaramoti hati-hati dohut pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Hurian itu hatta na sahatro di obason tapatupa ibadah ditongani bagasta marhite live streaming hatani debata dihita di minggu Trinitatis sadarion ima natar surat di Sada Musa bidusada ayat 26 sahatro di ayat 30 sada songonom mahatana takasma paihuti hutamu di bagasan rohamu. Dungi makuling musema debata, tolema, ita toppa majolma tumiru rupata, tudus tu pangalahota, asa dirajai, dekke akka na di laut, dohot pidong akka na martonga-tonga langit, dohot akka durbia, rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akka namanjirir di atas tanoon. Jadi di toppa debata majolmai tumiru rupana ditiruaton debata lahomanopa ibana bawa dohot boru-boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debata ma nasida nin nama tu nasida. Marpinopari mahamu, asa sopar hamu, jalagohi hamu sadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu dekke akka na di laut, dohot pidong akka na martonga-tonga langit, rodi sude binatang, akka na manjirir di atas tanoon. Dungi nina debatama, botimai, nunga hulehot tuhamu nasa suasuanan na marparbuehon boni di sadok tanoon. Rodi sudehau akka na marparbue si suanon. Bahen panganon muna may. Alay ang gotu sude akka binatang ni tanoon. Doto akka pidong na martonga-tonga langit. Rodi sude na manjir di atas tanoon. Akka na marhosa di bagasan. Bulung ni akka suasuanan hulehon bahen panganonna. Gabi majadi ma songoni. Dungi ditilik debata ma sude natinopanay. Jadi nunga denggan situ tu. Dungi bot maari. Torang maari muse. Ima ari paonopon. Ido sahat. Hamu amang do taminang sudah hita namar pungu, namar saor, ditongani bagas taganup. Di mingguon, nunga masuk hita, tu minggu Trinitatis. Hasi tu lusadaon ni debata. Di pabotodo hita, tu hita sadarion, pabua, debatado namanopa jolmai. Debatado namanopahita, tumiru rupana, tudus tu pangalahona. Jolma na parjolo di toppa debata, di guari mai si Adam dot si Hawa. Alai di hata heber di dok Adam, sian hata Adama, namar lapata doi tano. Manang jolma na binuat siya tano. Takas do di hata heber di dok, wayomer Elohim, dungi makuling madebata. Makuling, makatai debata tudirina sadiri. Imana ginoranna debata situlu sadai. Debata ama. Debata na manopa na sanadong. Debata anak. Na paluho jolma siya dosa di bagasan diri ni anak na Jesus Kristus. Dohot debata toddi. Na mga rajai, na mangajari, na mangodihon akka na porsea. Sadok di pabuwa do tuhita. Di nama katai, di nama kuling debata, di dok nasida ma
naeng toppaonna jolmai tumiru rupana jala tudus tu pangalahona. Jala molo tapamanat di sada Musa bidudua ayat pitu di dokdo pabua dungi dijadi hodde bata jahuba majolmai sian orbuk ni tan on. Jala di uluson tu bagasan bungbung ni igungna hosa hanguluani. Gabe martoddi namangolu jolmai. Asa molo didok marhite turpukon. Marhite hatani debata nama makuling hita di minggu Trinitatison. Molo didok tumiru rupana tudos tu pangalahona. Dada nama dok rupa dohot bohi nata atusi nuaeng. Nata atusi mungkin secara jasmani, secara fisik, manang secara badania. Alai nanidokna molo didok tumiru rupana ikon atusata dui pabua pangalaho bakko dohot sifat-sifat ni debata di pasahat tujolmai. Sada siani ima toddi ni debata adong dijolmai gabe mabahen ngulu ni jolmai toddi na adong di debata di pasahat tu jolmai asa mangulu tu sude na tinopa ni debata holan tu jolma do di uluson hosa hangoluan asa martoddi namangolu jolmai. Sikop do jolmai di topa debata. Didok di topa debata do bawa dohot boru-boru. Jadi takas do di pabua tuhita. Manusia diciptakan oleh Allah segambar dan serupa dengan Allah harus dipahami dengan sebuah kualitas hidup yang sama, yang bersifat tetap, yang dimiliki manusia, yang tidak dimiliki makhluk ciptaan lainnya. Jadi, odo nama baik kita marasing, dohot akka pahapahanan, dohot akka suasuanan. Jala parasingat tei takas dui. Parasingan ni jolma dohot akka natinopa na asing. Ba di jolma isa diri takas do di pabotohot tuhita. Pabua manusia itu memiliki harkat dan martabat. Manusia itu memiliki akal budi. Manusia itu memiliki budidaya. Manusia itu memiliki pikiran. Manusia itu memiliki roh. Manusia itu memiliki moral. Manusia itu mampu beradaptasi di dalam semua keadaan. Alai mulu tuaka pahapahanat do, ba memang holan beradaptasi do nasida. Holan merasa do nasida. Alai dang marpikiran nasida. Jadi omma parasingata dohot aka natinopa na asing. Kualitas itu sendiri mencirikan kualitas Allah. Jadi molohita memiliki kualitas, memiliki harkat dan martabat, itu adalah ciri dari kualitas Allah ada di dalam diri manusia. Pola didok, tudusan ni debata, jolmai, imago Dei. Gambar Allah itu ada di dalam diri manusia. Atong di sido bui atusata pabua di lehot debatado tanggung jawab tu jolmai. Tanggung jawab laho pauliulihon natinopani debata.
Dilehot debatado huaso tu jolmai padimun-dimun aka natino pani debata. Jala takas doi didok di hatana. Pabua ulaon ni jolmai ima asa dirajai aka natino panai. Jadi molo didok dirajai ba sadok lapatanna bagaimana manusia itu mengatur, bagaimana manusia itu menata ciptaan Allah itu supaya lebih baik adanya. Jadi molo didok nama ngarajai ima bohado hita asa mabahen lam tu ulina pertibion. Dengan merawat, dengan merancang, manang padimudimuton natino pani debata. Jadi molo dileho petu hita asa tarajai, bah, dang namar lomo-lomo hita tu akan natino pani debata. Dang bebas sebebas-bebas na hita, dang liar. Jala, dang gak bisa maraturan. Isarani songon bos perusahaan rupani ala bosi bana balomo nama. Manang mulo dihilala kepala daerah hibana ba hobar tu huaso nadong di bana ma. Alaiko takasdo atusatta pabua manang dia pe tanggung jawab tugas dohot huaso napi nasahat ni debata tu akka parhuaso. Sadok debatado silehon huaso tunasida. Jala huaso iko pakyon namai asa taratur sude akka natinopani debata di portibion. Si rajaan si aturonna takas nakididok di hatanai. Aturon nama bohama akadeke akapidung akadorbia, tano, gulok-gulok, dohot aka nama jirir di atas tanoon. Jadi jelas, ahado na ikon si ulahonon ni jolmai. Jadi dang nagabe raja ni portibi jolmai, alai wakil ni raja, wakil ni Jehovah, wakil ni debata, napuna portibion. Jadi songon wakil hita ba memang ikon marpanuku do hita tu napuna huasoi. Ikon marpanuku do hita tu namangalehon tugas dohot tanggung jawabi dia kasulota. Jadi dang hola sia dirita. Hobar do itu lomoni rohani debata ido nekon tarida. Amu amang do tamu inang sudi hita marpungu namar saor di minggu Trinitatis Sadarion. Nian sude natino pani debata takasdo mangulu sian akka ulon. Jala didok nake di ayat 20 siai. Rodi sude hau akka namar parbue siswanon bahen panganom munamai. Lapatanna mangan jala busur manasida sian panarihonon ni debata. Allah dialah yang menyediakan segala sesuatunya. Debatado namar mudu-mudu sudi akan hati nopana. Allah sanggup menyediakan semua makanan, kebutuhan dari semua ciptaannya. Idu asa mulo tapamanat pe portibion takas doa dong ekosistem. Manang di ilmu biologi, ekologi, adong sistem, adong memangsa, adong dimangsa, alai demi kelangsungan kehidupan semua ciptaan Allah. Semua itu teratur dalam pengawasan Allah. Takasdo dihita ganuk marsada-sada, pabua adong bedo HP bagian. Alani unang mabuat na sebagian, odon waeng na pordu.
unang binuat na so bagian niba. Odo nama bese ka portibion. Na diula do na sulon. Molo akka ulon na hobar tu pajauon na sahat tu nasida do diula akka ulon na. Anggo portibion tingkat do. Alai diula ma na so siulon na. Dibuat na so bagian na. Masih rapu sama. Marhite minggu tasadarion di pasunggul hotu ita di pengot ita unang marbadai alani si panganon dohot na tinubuhon ni tanoi isarani akka suasuanan hau dohot tobak ay nung ngadong be di parade de bata unang mahita mabiar di nguluon ay songon na tinopani de bata hita disarihod do narikot di ngoluta. Takas do jamita ni Jesus. Dinamar jamita ibana di dolok. Di Matius 1 ayat 25 sahat ro dia 32. Takas do didok disi. Pabua asa unang holsoan. Manang dia pe. Pabotohon tu debata. Ibana do na sumarihon nguluta. Ay masama di portibion na ginuaran na mulota pamana nakin di liturgi di ibadah di parsauratai di na nido na nakin ala naso khobardo tu akka forsina masing-masing tu akka bagian na gabe masama na manegay portibion, masama penebangan hutan, ape masama bajir, masama dolok na matorban, tobak lam suda, aka aik do sungai lam rotak, rodi laut dohot awang-awang pe nunga lam sego. Jadi di sodo hita noaeng amang do tamuinang di pengok debata di minggu Trinitatis-on. Odo noaeng na sedang dipauli debata. Secara tidak langsung Allah sedang memperbaharui dunia ciptaannya. Di masa ni COVID-19 takas do debata sedang memperbaiki ciptaannya. Ayang go tapamana do nyadang na neng manungguli ba neng mudak tupudi alai uju meti ba takas do godang do akka makhluk hidup di Sabah godang do akka dekke di Sabah nabui panganon ni jolma alai alani akka pestisida mai badang tarida be Wema tudusan, dang tarida be pora-pora, dang tarida be si pasing, dang tarida be si bahut na meti, natabuyal langon, besadok nga herana punah, alani pencemaran. Odon waeng na ta pamanat marhite pamakulingion ni debata di mingguta sadarion. Odo nanaeng dohonon na pengoton na tuhita ganup marsada-sada. Dia katugas dohot tanggung jawab ta songon akka natinopa ni debata. Hita do ula-ula ni debata laho patuduhon hamuliaon ni Jehovah. Alani idang jadi marlomo-lomo hita. Laho mangarajai akka natinopa ni debata. Nungatung uli situtu natinopa ni debata. Alani tugas taha, nungatung uli. Tugas ta ima, badohot tita tong pauliulihon. Dohot tita nalaho padenggaton. Aka masa polusi, ba unang bedohot tita tong manabay polusi. Polusi udara, polusi air, dohot lan akan asing. Dohot mahita berpartisipasi
menjaga hayasun di portibion demi kelangsungan generasi berikut. Jadi mulu ngasih galu portibion ahama nanaing sinikmatan niaka pinoparta tuaka sudut namangihut. Hamu amang do tamuinang ala debatado namar mudu-mudu hita. Ala debatado namar mudu-mudu sudia natinopana. Dang adong nanggosada naso di par mudu-mudu debata marhite hasitongan dohot hati goran. Marhite ima jolmai hita akan aporsia. Tau mahita dia ka panurgasion, dia ka ulaon, dia ka tugas, dia ka tanggung jawab na pinasaat ni debata. Isarana songo kita ruas ni HKBP takas doi di konpes ni huriata HKBP di bidu 5 di konpes ini HKBP tahun sada sia-sia onom takas do didok disi paboa terjauh do HKBP. Jadi hita do ruas ni HKBP akan aporsia di Yesus Kristus terjauh do hita majamoton haulion dohot kelestarian lingkungan hidup. Omma tugas ta mungkin lupa hita gabe atau emak asal pinabay masong ningon tapi nunga sega portibion nunga sega lingkungan hidup alai di masa ni COVID-19 nunga gudang akan naung hira di pauli debata marhite hita ditiki ditongani bagas ta hita nunga godang aka kreasi ne baru dina sobo hita paju padot aka dongatta nunga dong aka kreasi na boy hita menciptakan sada suasana sada situasi dot kondisi na boy pasona korohatta. Itu adalah karya Allah di dalam diri setiap orang yang percaya. Jadi mula dong do rupani ngabo sa di tongani bagasna. Ba memang ikon manukun tu debata. Ahaduna boyuloku. Apa yang boleh saya lakukan? Barong mana dia ba bersih-bersih di tongani bagasna. Dipayas kamarna, dipayas bagasna, dipayas akana kotor. Bah menjadi ada waktu untuk berbenah, memperbaiki ke arah yang lebih baik. Meluhurang penghijauan, bah akana hobi dia ke tanam-tanaman, ya memang tunjukkanlah kreasimu dengan apa yang boleh kamu lakukan sesuai dengan panggilan Allah, sesuai dengan situasi dan tempat yang kita hadapi. Hamu amang dot tamuinang sudah hita namar pungu, namar saur di Minggu Trinitatis Sadarion. Dinatadupi dope sahatro di obason. Sorry mago pandemi COVID-19 dinong kudang atorob halak na marsahit nung atorob halak na aguan hosa marhitium ma ipasunggul hotu hita dipaingot tu hita asa tok-tok kita di bagasan padonganion ni debata asa tok-tok kita jamot asa tok-tok kita manat dina mangalakahon nakalakat. Jadi protokol kesehatan ini nang pedidok noaing new normal, protokol kesehatan tetap harus dijaga. Harus tetap dituruti. Orang yang sakit jangan keluar dulu. Orang yang sehat kalau harus keluar pakai masker. Jaga jarak. Jauhi kerumunan. Alania edang taboto penyebaranna dia ka nama asa di portibion noaing. Dang taboto. Alani padonganyo ni debata tuhita ganup marsada-sada paingotok kita. Asa unang lebah hita. Asa taharik koti akka aturan namar parlumutusi. Jadi mulu dihuriat HKBP Rawamangun marhiti surat niamang preses ba minggu tanggal 7 sadarion
Saplopat 20 sada 20 lalu toktong dope hita di tongan di bagasta. Tetap berdoa, bermohon kepada Tuhan, maka saatnya akan tiba. Kita akan dapat berjumpa kembali di tongan di parsaurata di bagasna nabadion. Marhiti temani mingguta sadarion didok. Hamuliau ni Jehovah diakkan atinopana. Songon akan atinopani debata hita. Tapatuduhon ma hamuliau ni Jehovah marhite pakkatayota. Marhite pabahenata. Marhite parniulatta siganupari. Asa gabi tiruak kita. Tiruan diak kanauli, diak kanadenggan. Tu sudut na mangihut. Unang be marsalpuan pangalahodosai. Ala sarupa do hita do debata. Segambar dengan Allah. Tu hita ganuk marsada-sada dilehod do toddina. Toddina do na mengajari hita, manuturi hita, dia kasih do honota. Angko naung sikop do hasito lusa daun ni debata di ngulunya kana porsia takas do debata ama ibana do debata na manopa debata anak ima na palua kita siad dosa marhiti anak na Yesus Kristus debata todi ima na mangaramo tinguluta na pamana to kita dia kasih do honota dang jadi be madok aka hata nangongar hata narorang ikon si pamana totta mai diaka pakkateutta diaka parniulota madok moliate mahita tu debata ala di pasunggul hodop itu hita di minggu sadarion aha na ikon si ula honotta eta kasdo di dok panurirang Jesaya di topa debata du jolmai bahen hasangoponna jadi di topa debata du hita bahen hasangaponna marsangap ma debata marhiti nguluta atong ibana ma marguguy kita disude akasiulaon nang sepikirata Tuhan tama mamasu-masu hita amin martangyang mahita Tuhan nami jala debata nami mauliate gok puji-pujian disobahon rohanami tuadopan munasun badiai ala dilehoko partikia dihami boy hami tumangihon hatam di pasunggul hoko tu hami tugas dohot tanggung jawab nami songon akan atinopam takas do tarida holong pakoko pomi di hami takas do di pabuaho tu hami pabuaho do nasumarihon aka narekod di ngulu nami atong ima na huha porse hami asa tau hami mangulahon aka ulaon lomoneroham saliling mangulu hami di hasyanganon. Sudiaka na hutangi hok kami. Obartu nama jaga hahi pason nami. Urupi jala patau mahami. Di bagasan padonganyomu. Mangulahon aka ulaon lomoni roham. Berita masa di tonga-tongani huriam. Diaka pakobasion. Diaka ulaon nami. Tubasa tangamu pasatami. Asa toktong huali Tuhan nama jamutok kami, asa tetap hulahok kami protokol kesehatan, asa hujaga kami hai pason nami, marhite na tok kami pasat ngulu nami tuho. Tuhan asimaroham, tu bagasa tangamu mau pasat tami aka ruas ni huriam, na tongon noaing di bagasan parsahito dope sahatro di obason, nyonya sihite boru sinaga, nyonya Simajutak, Marta boru Pardede, Nyonya Siagian boru Hutagalung, Felicia Mikla Nanda boru Simajutak, Nyonya Situa ASM Huta Barat boru Simajutak, Arifin Simamora, Boas Matthew Bicar Pajaitan, Nyonya Situa Godwell Siaturi, Risma Boru Tabunan, Martin Freddy Tambunan, M. Lumbatoruan, Nyonya Evangelis R. Manurung Boru Silitonga, Situa M. Hanenggolan, A. Sida Balok,
nyonya si hobing boru si majutak, berlian siahaan. Tu bahasa tangam pasatami akka ruas ni uriam na tongon di bagasan parsahiton noaeng na sedang dirawat di tongani bagasna, soni nang na dirawat di rumah sakit. Dauni pakilalanna patau nasida di bagasan padonganyomu margogo mengadopi sahit na tinaonna asanggiat makirim nasida di hamamalum hahi pason nana yang tongosomu tu nasida asa marahi pason nasida boy mamuji pasangap guarmu nabadiai asimaroham di ruas ni huriam nai baru marpan surya tua raja guguk dot inanami melan boru hasibuan songinang Charles Roy Sugianto Tabunan dot inanami kristal boru pakpahan bayan manasida gabe ruas na mangulu na manoktong marparsaura doto di tonga-tonga ni huriam marhite parsauran nami tau nasida di bagasan padonganemu makubasi mangulak kasulonna rap dohot akka keluarga na hinaholongan ni rohana Tuhan nami jala debata nami tu bagasat tangamu pasat tami sakap ni anak dohot boru ni huriam sahat sihol parulian si majutak dohot orwana anike boru lubat tobing asiroham Tuhan ditikina binul nasida majalo pasu-pasu parsaripion sia tonga-tonga ni huriam patau nasida di bagasan padonganyomu asa toktong hujamotok kami hai pason nami jalabuy hai marlasni roha majakon akan nauli nadengkan napi nasahatmu asimaroham Tuhan disudiaka nabuy tarpatu pahami di tonga-tonga ni huriam marhite parsoran nami ibadah live streaming songinang akka punguan naboy patupa kor secara virtual asimaroham Tuhan toktong lehon hasadaon toktong dongani di bagasan asi dohot holongmu diakan naboy makalason hari hatu tubuna hari ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon asimaroham Tuhan urupi jala patau manasida makalason akadenggan bahasa dot asin roham dinaung tinabammu tahun para sini rohau dinasida dinaung tinabammu aka pasu-pasum dinasida di bagasan hai pason sahatro di bason atong patau mahami di bagasan padonganyomu mangulahon akka ulahon lomoni roham Tuhan nami jala debata nami di bagasan padonganyomu ma saluhut pangaradion ni akka namakobasi huriam ganup ibadah live streaming soninang marhite recorded rekaman asiroham Tuhan marhite multimedia soninang tim musik soninang song leader nang akan mangaleho rohana marhite akka silehon-lehon na sahatu nasida pasu-pasu nasida dia kaulaon nang sepikiran na tabay kasilas ni roha sa tao nasida toktong mamuji pasangap kuarmu nasun marmulay atong ati tungadong marlokdo sa hami urasi hami sian salut nai akan naso tarhatahok kami todim to di porbade ale Tuhan mangajari hami mangidohon nasa narikot na tau hanguluad di hami atong pinuji pinasakap maho marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jalo jala oloima tangyang nami amin.
Hamuliaon hasangapon dohot puji-pujian ma di debata naung manopahita, jala jumadihon akan narikot dihita. Naso habilangat do sudenai, hinorhon ni asini rohana naso halopuani, alani tapasahat matu debata dagingta, todita, rohatta, rodi saluhut, nadihita bahen puji-pujian dohot hamuliaon holan tu debata. Mangasahon asini rohani tuhata, borhat mahita madalani nguluta siganupari. Nang pe ikon adupata dope hamaolon alani COVID-19, alai pos marohata di pangaramotionna. Satu kinai masuk mahita tusada tatanan ni ngulunai baru. Mardame dohot COVID-19. Tude batama tapasahat sude parnguluta. Asa ibana mangaramoti. Madongani dohot majuluani lakata. Taramoti ma dohot denggan akan natinopan ni debata. Masih haholongan dohot masih rupan di bagasan holong nasian tuhatai. Tatangnya ko mapiliata. Ali debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon leon nadenggan dohot na saulibasa na maulutus. Hupasat hami masya na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo ditonga-tonga ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutada hami godang ni silehon lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martang yang mahita. Ali debata nami debata ama anak dohoto di parbadia. Nabadia doho. Jalagok hamulia muliat portibion. Pinuji jala pinasakam mahoro di saleleng nilelengna. Ala asini roham naung sahat tuhami dohot tu sude huriam. Namarlasi roha dohami nuaeng. Ala nong di papatar jala di patadahoko tuhami hadiriom. Holong ni roham. Asini roham. Labas ni roham. Hasesan ni dosa. Hanguluas sogot, arta silehonommu sogot, rodi uhum sidabomu sogot. Naso habilangat do sudenai, ay nasodung niat tusan ni jolma, di patorakodo tuhami. Nasodung ni dani jolma, di pataridahokodo tuhami. Nasodung hinasi holan ni portibion, di wakodo dihami. Naso tarleho portibion, di lehokodo tuhami. Alani hupasat hami matuho daging nami. Todi nami, rohanami rodi saluhut na dihami. Asa patau muhami tu harajau muna di Banua Gijang. Hodo mano pahami, ubain tubuh hami tu hasyanganon. Saya topa jalapai baru mahami.
asa tubuh hami padua halihon, jala gawe partohap di hasiangan narosogot di labung mi. Na uduk jala serebdo rohanami rotuho mangalehon rohanami. Saya bain mai ingananmu. Saya homa mangula jala margogo di bagasak kami. Saya paujung ulaon nang pinuk kami di hami. Naung sinahapommu goarmu tu hami. Naung tardidi hami tu bagasan goarmu nabadiai. Asa hami diho, jala ho di hami. Saya lam tanggali rohana buruk siak kami. Jala solukon rohanai baru tu hami. Asa badia parangenami. Pabuan nang mauliati rohanami tu ho. Saya pargogoi mahami, asau parangeho kami sude nanidokmu tuhami. Pabuan naung tutu hami akka anakmu, jala panean di hanguluan sogot. Saya payan barita nauli di hami, asadong pargogo nami, saleleng hubolus hami hasiang anon. Saya patogu haporsion nami marhite tod di parbadia sahat rodi hamatean. Asa sahat hami tuho, amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Amin aliaman amin adi banua gijang saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajaumu. Saya saut malamani roham di bantungaon songon adi banua gijang. Lehon matuhami sadaron hangulua siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tu giot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodim. Amin. Amin. Dihamu amanami nanami na toktong dope dia ka parsaurata marhite ibadah live streaming di ibadah tanwaeng di Ganuk Bagas tuhamu amang dotaminang rodi keluarga natongon live streaming di tonga-tonga ni huriata HKP Rawamangun marhite pakkobasion ni Padita situa songoninang tim multimedia nang song leader pemusik na marhubas di minggu sadarion di minggu Trinitatis tuhat tama na mamasu-masu hita madongan hita di sudea kalakata di sudea ulauta nang sipikirata tuhata mamasu-masu. Amin.